Ассаламу Ӏалайкум. Делера салам-маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, хьомсара хьеший, веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар. Тахана Нохчийн Республикан мехкаден правительствон администрацин динан юкъараллин организацешца зӀенаш латторан департамент кхоьллина 24 шо кхочу вайна. ТӀаккха дуьххьара 2000-чу шарахь, Дала гӀазот къобалдойла цунна, вай республикан хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжас тӀаккха дуьххьара куьг таӀош кхоьллира дин декъе агӀор йолу департамент. Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла, иза вара ша гена хьежар долуш, хӀума довзуш, хӀуманна тӀекхуьуш, ша иштта къонах стаг хилар терра, цунна хаьара нахана мел пайдехь хилар и департамент. Делахь 2004-чу шарахь тӀаккха Нохчийн Республикан мехкаден правительствон администрацехь схьатоьхна и, дуьххьара кхоьллинчхьана дийнахь дуьйна хаза нехан беркате болх дӀахьош, къахьоьгуш схьайогӀуш ю иза. Тахана цу хьокъехь вай тахана цхьаьнакхетта а ду, тӀаккха оцу департаменто бечу балхах лаьцна дуьйцур ду-кх вай. ХӀинца вай долчу студехь лераме хьеший бу, уьш бовзийтар царна вай къамел дӀадолор ду Делан пурбанца. Нохчийн Республикин мехкаден хьехамча, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу Путь телерадиокомпанин директор Шахидов Адам-Хьаьжа. Иштта Нохчийн Республикин мехкаден правительствон администрацин динан юкъараллин организацешца зӀенаш латторан департаментан директор Абдуллаев Аслан-Хьаьжа. Иштта Дала къайле цунна Киши-Хьаьжин цӀарахчу Россин исламан университетан ректоран гӀоьнча, истори Ӏилманан кандидат Сулумов Зелим. Иштта Шаптукаев Ӏабдул-Ӏазиза цӀарах йолу медресен директор волу Мусаев Сайд-Амин. Марша догӀийла шу дерриш. ТӀаккха уггар хьалха вай къамел дӀадолош, Аслан-Хьаьжа, хьоьга дош дала луур дара, суна вайна ма-хаъара, ахь куьйгалла деш йолу департамент кхоьллина 24 шо кхочу, шу Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀаккха оцу хенан чохь аша хаза нехан беркате болх дӀабаьхьний хаьа вайна, дӀасакъаьстина доьзалш цхьаьна а тоьхна аша, тӀаккха исламский туьканашкахь духкуш долу жайнаш толлуш, нийса доцурш дӀадохуш, кегийрхой бусалба динах лаьцна кхетам нисбеш, иштта дӀакхиъ, тӀаккха аша бина болу болх, Аслан-Хьаьжа, билггала бовзийта вай телехьовсархошна. АлхьамдулиллахӀ, хастам Далла бу. Дала вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа дойла. Дала вай дӀасакъастар, къинойх цӀандина дӀасакъастар лойла-кх вайна. Уггар хьалхара вай махкахь долу кхиамаш вай хьовса дуьйладелча, делахь дона, и кхиамаш хьал хӀунда дацара те аьлла хаттар дан вай дуьйладелча, я вай хьалха дӀабаханарш, я Ӏилманца церан агӀо кӀезиг хилар, я ийманца церан агӀо лахара хилар дуй те аьлла хаттар вай кхолладелча, церан и агӀонаш лекха хилла. Делахь яра кхиамаш, тахана вайн гуш долу кхиамаш ца хилар бахьана хӀун хилла хьуна аьлча, и коьрта бахьана махкахь маьршо ца хилар хилла. Коьртехь бахьана иза вай махкахь маьршо ца хилар. Маьршо хилча, тӀаьхьа тӀекхуьуш долу агӀонаш ша ерш беркате а хуьлу, ирсе а хуьлу. Цундела департаменто бина болу кхиам аьлча, департамент, министерство, кхечолу ведомстваш цхьа а кхиам бина хир бацара, уггар боккхагӀа болу кхиам ша хьалха а ваьлла, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Ахьмад-Хьаьжас бина ца хиллехьара оху махка. И боккхагӀа болу кхиам хӀун бу? ЯрӀа къам а, ярӀа мохк а маьрша даккхар ду. Веза-сийлахь волчу Дала диканца бекхам цунна а бойла, Дала гӀазот цунна къобалдойла. Цул тӀаьхьа хьадаьхьаш долу некъаша, и некъаша цу тӀаьхьа, вай мел чӀогӀа дийцарах, департамент хьалаьцча дона, делахь оха бина кхиам бохуш вай дийцарах, делахь дона, цхьаллиг цхьа департаменте кхиам хир ма бацара, я кхин йолу ведомстве кхиам хир ма бацара, тӀаьхьа хьайогӀуш йолу замангахь вайна тӀаьхьа гӀортал а хилла, вайн букъ тӀехьа хаза нехан санна товжий а йолуш, вайн букъ тӀехьа накъост а волуша, дӀахӀоьттина вай мехкан да вацахьара, Дала Ӏалаш войла и, Дала зе долчу хӀуманах ларвойла. Департаменто деш долу белхаш кхидолу, кхин йолу структурный организацеш, вай департамент санна йолу структурный организацеша деш долу белхаш шайна тӀедиллина долу декхарш ду кхочушдеша. И декхарш тӀедуьхкуш верг а, оцу декхаршна тидо еш верг, оцу декхарш тӀехь вайн аьтто беш верг, вайн массарна ма хаъара, вай мехкан да ву, Дала Ӏалаш войла и. Цунна накъостал дацахьара, цунна гӀо а дацахьара, вай я яра белхаш делла-делла а хир дацара, кхочушделла-делла а хир дацара. Делахь дона, муьлхха дӀабеш болу болх, иза цхьана стаго ша дӀадеш белхаш дац, уьш стагана гонахь накъостал деш стаг хуьлу, Ӏуналла деш стаг хуьлу, тӀехь хьехар деш стаг хуьлу, белхаш кхочушдеш стаг хуьлу. Массо а агӀор дона, вай массара а дӀадаьхьна долу белхаш вай хьовсича, вай махкахь дӀахьуш хаза нехан санна яккхий проекташ ю. Вай западный культурига хьовсича, европейский культурига хьовсича, церан хаза нехан санна миллиардами, триллионами ахчанаш духкуш йолу, проекташ вай махкахьа, вай къоман юкъахьа наха дӀахуьуш ю, яра санна вахуьйшина болуша, вай баккхийчеран тӀера дӀадуьйладала, кегийчарна тӀе кхаччаллаца наха дӀахуьуш проекташ ю. Уггар царах йоккха йолу проект муьлха ю? Вай проект по духовно-нравственному воспитанию бохуш йолу проект ю. Еккъа департаменто беш бу и болх, деккъа департаменто беш бац. Оцу юкъахьа ша вега ву окху махкахь. Уггар хьалхара вай дӀадуьйладелча, вай мехкан тӀера, ден тӀера вай дӀадуьйладелла, совет старейшин хуьлийла, до садике кхаччаллаца и белхаша цу хьокъехь дӀахьуш ду. Къаьстина суна тахана шу студехь вахийна Ӏаш волуша, в плане реализации единой концепции доккха дакъа лоцуша, яра телерадиокомпания Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу, и ю нахана довзуьйтуш, дӀакхайкхош, нехан лере дӀакхачош, нехан бӀаьрге дӀакхачош, Дала диканца бекхам бойла шуна. Иштта лела йоккха проект цхьаъ ю, шолгӀа йоккха проект хӀун ю хьуна аьлча, дуьнен чохь дуккха а министерстваш, ведомстваш, политика, внутренний, внешний политика хуьлу, шайн къам чӀагӀдарехь къахьоьгуш, инзаре дукха ахчанаш дойу, делахь а тахана вай паччахьо вайна тӀейиллина распоряжение ю, иза укрепление института семьи, дӀасакъаьстина болу доьзалш цхьаьнатохара, цу тӀехь деш белхаш ду, цу тӀехь болх беш ерг единый концепт, ахь санна комиссия хиларх терра, сплочённый дона команда хиларх терра, цу тӀехь болх беш оха республика ша йолу команда ю, цу тӀехь хаза нехан санна белхаш деш ду. По единой концепции вай хьовса дуьйладелча, с 2013 года болх бан йолаелла и концепция, тахана де тӀе кхаччалц. Уггар корта долу цо дӀахьош долу белхаша, уггар корта. Вай дайша вай дитина долу гӀиллакхаша, вай дайша вай дитина долу динна, вай дайша вай дитина долу тӀарикъат белхаша, уьш нахана довзийтари, уьш нахана дӀакхачдари цхьаъ. Готтур цхьана дашеца аьлча, и ша йолу оцу единый концепцис дӀахьош болу болх цхьана дашехь аьлча, адамийн адамалла Ӏамер ду-кх. Адамийн адамалла Ӏамер. ХӀунда аьлча адамалла адамигахь ца хилча, кхидӀа долу тӀедуьгӀуш долу хӀума шадерг доьхна ду, эшна ду. Юха вай доьзалш цхьаьнатохари, цу тӀехь деш долу белхаш вай дийца дуьйладелча, цигахьа хӀинца массара а дона цу юкъахь болх беш берш дӀалаца волавелча, вай от администрации главы дона дӀадуьйладелла, вай паччахьан цӀар тӀехь догӀуш кехаташ ду. Цу тӀера дуьйна дӀа вай дӀадуьйладелча, тахана долу де тӀекхаччалц 22 эзар мероприяти йина. По единой концепции массара а йина йолу мероприятиша, 400 эзар мероприятица кхоччуш мероприятиш ю. Иза хаза нехан санна дӀахьуш болх бу. Веза сийлахь волчу Дала диканца бекхам бойла массарна а. Дала диканца бекхам бойла. ХӀунда аьлча шен хьекъалца, шен кхетамца чекхваьлла цхьа а вац дуьнен чохь. Иза вайна тӀехӀоьттина волу куьйгалхочо деш долу Ӏуналла ду, баккхийчара деш долу хьехар ду, юкъахь болу накъосташ хьуна деш долу вашалла ду. Иштта вовшийн дага а довлуш, вовшийн барт болуш, вовшийн дагадовлуш долуш, и болх дӀакхехьар бахьана долуша, иштта баккхий кхиамаш хилла. Веза сийлахь волчу Дала массарна диканца бекхам бойла, веза сийлахь волчу Дала дене-дене кхин а кхиамашкахь вай мохк, вай къам садоккхуш, дене-дене вай къам ирсе а деш, вон мел долчу хӀуманах вай къам лардеша, Дала цу тӀехьа къахьега Дала тавфикъ лойла кхуьнан. Амин. Амин. Дела реза хуьлда, Аслан-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха, Аслан-Хьаьжа, вайна ма-хаъара, тӀаккха Нохчийн Республикин мехкаден тӀедилларца, тӀаккха 2012-чу шарахь Нохчийн Республикин мехкаден правительствон администрацин динан юкъараллин организацешца зӀенаш латор йолчу департаментан кхин йолу организацешца цхьаьна цхьаьна кегийрхой кхетош-кхиоран аьлла цӀе йолу документ тӀечӀагӀдеш, иштта концепци яра вай юкъаяьккхина, тӀаккха 2013-чу шарахь февраль баттахь тӀечӀагӀдира и документ. ТӀаккха и концепцица хаза нехан санна ахьа къамелехь хьахадира иза, вайна чӀогӀа пайда а бо цо, беркат до тахана дешаран шахьаршкахь, муьлххачу меттигашкахь ша болх муьлххачу тӀегӀанехь дӀабахьа беза аьлла шена цхьа документ хьалха тиллича гуттар а атта хуьлу и хьуна, цхьа хьалха, оьрсийн маттахь аьлча, цхьа план хьалха охьайиллича. Тахана и документах чӀогӀа пайда оьцуш болх беш къахьоьгуш буй хаьа вайна кегий нах а, тӀаккха Ӏеламнах а, тӀаккха хьехархой, иштта дӀа кхин а. Делахь и концепци кхочушъеш тахана департаменто, тӀаккха кегийрхой хӀун агӀонаш ю те цо билггал хьалаьцна, тӀаккха цунах хӀун гӀо хуьлу те шуна, и кхоллар муха нисделира те шу, иштта билггал довза а довзуьйтича, хаалур ду аьлла хета суна вай телехьовсархошна. Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжа. Вай хьовса дуьйладелча, 2000 год мел хала хан хилла хаьа кхуьнан массеран. ДукхагӀа долу адам шеконашкахь долуш, ер де хир дуй те аьлча, адамиг хаьттича, цхьа адам тешар доцуш йолу хан хилла кхин. Уггара вай къомехь хала хан хилла, вай къомехь хала хан хилар а совнаха, хьалхаваьллачунна шен хила йиш йоцуша чӀогӀа хала хан хилла. ХӀунда аьлча ахь дӀадуьйцучуннах адам тешаш ца хилча, я церан тешам мелла а шеконехь хилча, хьалхаваьлла дӀаваха а хала ма ду. ХӀунда аьлча хьо тӀаьхьахӀоьттина гӀарчӀ аьлла ду, хьо тӀаьхьахӀоьттина берш къам а тешаш долуш, кхин а долуш, массо а маьрша а долуш, министерство а, ведомство а йолуш, хьуна и пачхьалкх кара кхаьчна хилча, кхин дӀакхехьа атта ду и, хьайн кабинет чу а оьду, дӀакхоьхьа, делахь дон, я кабинет яц, я министерство яц, я ведомство яц, къам дона маситта декъе декъна ду, даьржина ду, мохк бохийна бу, цхьана агӀор волу мостагӀа, гуш волу мостагӀа ву, ца гуш волу мостагӀа ву, хьо дӀахьаьжча-хьаьжча мостагӀалла лелош нах бу, цу кеппара оцу хьолехь 2000-гӀа долу шарахь, вай тахана долу август баттахь, Ахьмад-Хьаьжас администраци вайн массарна ма хаьара, уггар лекхара барам бу, Ӏедал барамехь, ша кхуллуш долу Ӏедал барамехь, уггар лекхара барамехь, оцо и департамент кхоллар, и комитет кхоллар, оцо хӀун гойту хьуна аьлча, уггар хьалхара ша дӀабоккхуш болу когахь Ахьмад-Хьаьжа ша Ӏелам стаг хилар тера, Дала гӀазот къобалдойла, цо хьалха даьккхинарг дин ду, и дин хьалха даккхар бахьана долуш Дала кхидолчу хӀуманна тӀехь Дала аьтто а бина. Единая концепция вай хьовса дуьйладелча, единая концепция юкъаяьккхар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, цхьаболчу нехан кхетам мелла а бостуш, департамент хилар, единая концепция хилар, цунна Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, дин агӀор дӀахьуш долу белхаша, уьш взаимодействие с властью мелла а сихох хилийта. Мелла а сихох хилийта, юкъаметтиг Ӏедалний, дин лелош болчу наханий юкъа йолу меттига более активный хилийта, более сихох хилийта, более деш долу, тӀедиллина долу хӀума сиха кхочушдайта кхоьллина ю. Вуьшта ду хьуна хьовса дуьйладелча, масалан, дукха организацеш ю вай махкахь дин агӀор белхаш деш, шайн ду хьуна штатехь ду хьуна инзаре дукха нах болуша, штат департаменте вай хьовса дуьйладелча жима ю. Делахь ду хьуна церан Ӏалашо хӀун ю? Эцу Ӏедалний, дин белхаш деш болчу нахана юкъахь латтош йолу зӀе латтаяр, и латтош хилча уггар корта оьшуш дерг хӀун ду? Уггар корта оьшуш дерг муьлхха волу стагана ша лелош волчу хӀуманна Ӏедал барамехь бух оьшу. Ӏедал барамехь бух муьлха берг хир бу те аьлча, вай паччахьо ша хьалха а ваьлла, окху барамехь вайна бакъонаш еза, окху барамехь бакъонаш вай хилча, вай дин лело, дин хьеха, вай Ӏадаташ, вай гӀиллакхаш, вай оьздангалла нахана яржае а, тӀаьхье-тӀаьхьена яржае а, Ӏедал барамехь бакъо хир ю аьлла, и ду хьуна ахь бохуш йолу единая концепция. Вай паччахь хьалха а ваьлла, окху махкахь болу Ӏелам нах, хьекъал долу нах, говза нах цхьаьна а кхетта, яра Адам-Хьаьжа а цу юкъахь ву цу хенахь тӀо. Уьш акхар цхьаьна а тоьхна бина болх бу, оцу балхаха беркат даьллий аьлча, доккха беркат даьлла. ХӀунда даьлла хьуна аьлча, тахана администрация главы и правительства ежеквартально разрабатывать деш план ю, оцу план юкъахь вай кварталехь дин агӀор кхиор, кхетор долу белхаша оцу план юкъе юхкуш ю, и планна руководитель администрацияса куьг таӀийна, кхин йолу ведомствашна, министерствашна охьайоуьйтуш ю, кварталехь и болх бара Ӏедал барамехь, и болх бара оцу нахана тӀедужуш ду. МуьлххагӀа ду дӀавоьдуш волу хьуьжарера хуьлийла, Ӏелам стаг хуьлийла, плане реализации единой концепции шен окху махкахьа дин, оьздангалла, гӀиллакх, вай дайша дитина долу Ӏадат хьеха йиш йолуш. Иза боккха кхиам бу и. И санна долу документ хилар бахьана долуш Россия пачхьалкхахь вай дина долу документаха тӀе а тевжина, даккхий ду хьуна бакъонаш ю яьхна Ӏедал барамехь. Вай Къуръан лардар хуьлийла и, суннат лардар хуьлийла и, вай гӀиллакхаш лардар хуьлийла и, вай Ӏадаташ лардар хуьлийла и, кхидолу къаьмнийн Ӏадаташ, гӀиллакхаш лардар хуьлийла и, даьккхина даккхий бакъонаш ду, даккхий декхарш ду нахана тӀедехкина. Веза-сийлахь волуш Дала диканца бекхам бойла вай паччахьна. Веза-сийлахь волуш Дала и бахьана долуш, ас юха а элира, корта Ӏалашло хӀун ю? Оцу тептаре корта Ӏалашло, хьо хьалаца ваьлча, духовно-нравственное воспитание цо чулоцу, халкъ Ӏалам дезар цо чулоцу, могушаллий цо чулоцу, адамица догӀуш доцуш долу гӀиллакхаш дитар цо чулоцу, юха некъа низам лардар цо чулоцу, делахь цхьана дашица аьлча, и шадерг цхьана даши аьлча, оцу тептаро адамина хьоьгӀу, адамина адамалла хьоьгӀуша тептар ду и. ХӀунда аьлча адам ца хилча, цу адамигахь адамалла ца хилча, я дин хьаэца, гӀиллакх хьаэца, и ду хьуна шеца леладан агӀонаш ца хуьлу стагигахь. Иштта ду, вай ма-хаъара, реализатор единой концепции шуна массарна а хаийта, екъа департамент яц, екъа департамент одно из звено, один из реализаторов единой концепции ю, одни бохург, цу юкъахь дуккха а бу бохург ду, ас юха а элира, вай РИО хьалаьцча, ПУТ хьалаьцча, уьш а цу юкъахь бу, министерство хьалаьцча, органы местного самоуправления хьалаьцча, уьш а цу юкъахь бу. Цара массара а оха махкахь оцу тептаре тӀедиллина долу декхарш кхочушдеш тахана долу де тӀекхаччалц бина болу белхан вай элира, 400 эзар ца кхоччуш мероприяти йина. 400 эзар ца кхоччуш дона мероприяти йина, веза сийлахь волчу Дала уггар хьалхара Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжина а Дала диканца бекхам бойла, вайна хьалха ваьлла волчу вай мехкадена Рамзан-Хьаьжина а Дала и Ӏалаш войла, Дала кхиамашкахь и са а воккхийла, Дала диканца бекхам цунна а бойла. Амин. Дела реза хуьлда, Аслан-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла, шеко йоцуш, оцу концепцис хьалоцуш дерг цӀена бусалба стагехь хила езаш йолу шала агӀо ю цо хьалоцуш. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтту бойла шу аша дӀахьош болчу оцу беркатечу балха тӀехь. Делахь а рогӀера хаттар, Залем, хьоьга дала луур дара суна, вайна ма-хаъара, Аслан-Хьаьжа шен къамелехь хьаха а дира, кегийрхой кхетош-кхиоран концепци кхочушъеш шаьш дӀахьочу балхах лаьцна. ТӀаккха и концепци кхочушъеш тайп-тайпана цхьаьнакхетарш хуьлу хаьа вайна, массо а дешаран шахьаршкахь а, тӀаккха ведомствошкахь а. ТӀаккха, Залем, Киши-Хьаьжин цӀарахчу Россин исламан университетан студенташна кхидӀа бахьа безачу балхах лаьцна хӀун кхетам ло техьа департаментан белхалоша эр ду-кх вай. Адам, Дела реза хуьлда хьуна иштта хаттар хӀоттарна. Уггаре хьалха Дала тӀаьхье беркате йойла аьлла луур дара суна, хӀунда аьлча тахана вай могуш долуш, маьрша а долуш, иштта хазачу меттехь, хаза таьӀначу меттехь Адам-Хьаьжа волчу цхьаьнакхетар дукха беркат ду. Дала тӀаьхье беркате йойла, дерзийтийла вай хабар, къамел, цхьаьнакхетар. Аслан-Хьаьжа шен къамелехь шортта хаза пайде хӀума билгалдаьккхира. ЯхӀана йолчу замангахь, тӀаккха хӀинца йогӀу йолчу замангахь хила дезаш долу хьелаш. Билггал бакъдолуш, лерамечу Ӏадрам-Хьаьжин пурбанца АсланГӀар билгалъяьккхина йолчу концепцица йоьзна а йолуш, хӀора кварталхь билгалйоккхуш планаш ю тхан университетехь. И тхан алара, бакъдерг аьлча, суна дезаш вац, хӀунда аьлча и вай республика юкъара университет ю. Дала беркате йойла иза а, кхийолу хьуьжарш, тӀаккха исламский заведенеш, уьш вайн чӀогӀа уьйзуш а ю, беркате а ю уьш. ТӀаккха вайна пайда бахьаш чуьра арабохуш арахецархой бу оцу чохь. ТӀаккха иштта хӀора кварталехь беш болх бу тхан оцу квартална тӀетевжина, шен план йолуш йохуш йолу мероприятеш. ТӀаккха ерриг Россин юкъара хилийла иза, тӀаккха вай региональный хилийла иза, республиканский хилийла иза мероприятеш йоху оха, шортта гуламаш дӀахьо оха. И ша болу гуламаш дӀабахьара муха хуьлу аьлча, кхетош-кхиоран бохуш, оцу дешнаш тӀедоьзна, оцу программаца хотта а хуттуш, яза а йолуш дӀахьош белхаш бу дукхахьолахь беш-берш. Вайн ма-хаъара, Россин пачхьалкхехь шортта лелаш законодательный акташ олу цунах, нормативно-локальный акташ олу царах, уьш ду. Дуккха а долу и акташ кхетош-кхиорехь болчу балхаца доьзна ду. ТӀаккха Ӏедал барамехь болчу пачхьалкхехь болчу нахана а хиъ учебный процессаца йоьзна кхетош-кхиорехь йохуш йолу программа ю. И кхетош-кхиорехь болуш болу болх ахь Ӏилма дӀахьоьхуш лаьтташехь цаьрца ца бичи, кхачам бацарш хуьлу цига юкъахь. Масала, 2013-чу шарахь закон об образовании юкъадоккху. Оцу чохь хьалхарчу статья тӀехь учебный процессаца йоьзна ю кхетош-кхиорехь йохуш йолу программа аьлла билгалъяьккхина ю. Иза боккха болх бу. ХӀунда аьлча пачхьалкх Ӏедал барамехь вай республикехь, тӀаккха кхийолчу республикешкахь хӀора къоман шен Ӏадат ду, вай хууш ду, хӀора регионехь бехаш болу нехан шайн лелар, болар дуй вай хууш ду. И хӀума доллушехь, Ӏедал барамехь болчу наха, Делан къинхетамца, вайна массарна а тӀе цхьатерра положение йоссош, цхьатерра законодательный акт доссош, болх дӀахьош хилчи, боккха Делан къинхетам бу-кх иза. Цул совнаха, 2022-чу шарахь 9-чу ноябрехь указ президента юкъадолу. Кхетош-кхиорехь беш болу болх жигара баккха безий хууш, российский традиционный ценносташ эр ду-кх цунах, уьш хьалха яха езий хууш, уьш вайца хила езий хууш. Тахана вайна арахьара чугӀерташ болчу нахаца доьзна шортта хӀумаш ма дай, масала, сийсара Устрада-ГӀалара гӀала хьавогӀуш Адам-Хьаьжин хьехаме ладугӀуш хьавогӀуш ву со Путь канал тӀехь. Окхо дуьйцу шортта хӀумаш билгалдоху цуьнга, Дела реза хуьлийла, мел дукха хӀумаш ду арахьара вайна чу кхийдош. И хӀумаш вай чоьхьара ара тоттуш бахьана лелош хӀума ца хилчи, уьш хьан чу а даьхкина, вайна шортта хӀумаш тӀеӀаткъам хилла, пачхьалкх йоха гергех там болуш хьал ду. Вай аренца лелаш ма ду ша дерриг, вайн арахьа лелаш долу хьелаш гуш ду. Оцу арахьа лелаш долчу хӀуманна тӀе тидам бахийтича, чохь долу-м тадеш дӀахьуш ца хилчи, чӀогӀа кхачам бацар хуьлу цунах. Масала, Аслан-Хьаьжера департаменто беш берг хаза нехан санна боккха болх бу. Аса муьлххачу тхайн гуламехь хьахош ду иза, оцу тайпа единый концепция вай махкахь, вай пачхьалкхехь, цхьана регионехь яа яц иза. Иза боккха Делан къинхетам бу. И билгалдаккха дезаш дара, цул совнаха Ӏелам наха оцу тӀе тидам бахийтина, Ӏилман белхаш бичи а хӀума а дацара аьлла хета суна. ХӀунда аьлча оьрсийн маттахь мультипликативность олуш цхьа хӀума ду-кх, и хӀума нахана довзуьйтуш ца хилча, масала, ТРК «Путь» канал, Делан къинхетам бу-кх хӀара долуш, массара а беш болу болх тахана хӀокху каналехь нахана дӀакховдош ца хилча, дӀабуьйцуш ца хилча, гайташ ца хилча, нахана дӀакхетар ма баций иза. Иштта оцу Ӏелам наха шайн агӀонгахьара и Ӏилман белхаш бичи, и болх дӀабовзийтича, боккха кхиам хир бара-кх цунах. ТӀаккха нахана, масала, кхечу регионе дӀавоьду, иштта и единый концепция ма ю шу, оцу хьокъехь деш хӀара белхаш ма ду шу аьлчи, и болхаш бийца буьйлича, цец буьйлу и нах. Делан къинхетам бу иза тахана вай махкахь долуш долчу Ӏедало, Рамзан-Хьаьжа коьртехь волуш, Дала могушалла лойла цунна. ТӀаккха цуьнан беркатаца вай и дуй хууш ду. Тахана вай цхьаьнакхетар а цуьнан беркатаца вай дуй хууш ду. АллахӀ Дала могуш-маьрша а долуш дахар хуьлийтийла. ТӀаккха вешан университет чохь а вай и дош ду белхаш ша дерриг а оцу хӀуманна тӀе а доьзна, оцу Ӏилманца цхьаьна хӀара кхетош-кхиоран болх дӀабахьа а безий хууш, дӀахьуш дахкаш ду тхо. Масала, хӀинца тӀебогӀучу баттахь юбилей ю 15 шо кхочуш вай университет. Оцу университетехь оцу юбилейна леррина йоккха, ерриг Россин юкъара конференци ю. Оцу конференцехь дакъалаца Дала мукъалахь шуна хӀоранна а кехаташ дӀахьайта билгалдаьхна а ду со, стомара а, коьрта Ӏалашо оцу конференци хӀун ю хьуна аьлчи, «Роль образовательных организаций в системе укрепления духовно-нравственных отношений» аьлла билгалдаьккхина ду. ТӀаккха вайна хаьа, Ӏедал барамехь дуьйна вахь и белхаш массара а беш хилчи, массо а ведомство и болх беш хилчи, Делан къинхетамца вай деш долу хӀума эрна довр доций, вай дан хьийзош долчу хӀуманах цхьа проект кхоллалур юй. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала могуш-маьрша а долуш леладойла-кх вай ша дерриг. Дела реза хуьлда. Амин. Дела реза хьуна хуьлда, везан Дела, Дала тӀаьхье беркате йойла, шеко йоцуш ахьа къамеле хьаха деза. Департаменто дӀахьош болу болх а, цо беш болу болх а вай массарна гуш ду, хууш ду. ТӀаккха цхьа шен дика нах чекхваьлла цхьа а вац олу-кх вай. Цу кепара тахана Аслан-Хьаьжас шен къамеле хьаха дийа, ша мел йолу организацешца, ведомствошца цхьаьний накъосталла деш, шайн болх тасабелла бохкуш бу, шаьш болх беш аьлла. Цара биниг а хаза нехан санна боккха болх бу, Дала тӀаьхье беркате хайра а йойла-кх, везан Дела. Делахь рогӀера хаттар, Сайдамин, хьоьга дала луур дара суна, вайна ма-хаъара, тӀаккха вай департаменто гӀен царна а хьакха луш йолу грант главы аьлла, эр ду-кх вай, толам баьккхина и проект чу элла цу тӀехь. ТӀаккха ахьа агӀо, харжина йолу агӀо эр ду-кх вай, номинаци аьлчи, тӀаккха динах лаьцна яра, бусалба дин декъе агӀор номинаци яра, цу тӀехь толам баьккхина, тӀаккха билгала а и проект чу еларх лаьцна, тӀаккха хьуна департаментера белхалошкара цхьацца проект чу луш хенахь хьуна консультаци эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлчи, хьуна консультаци, хьехар деш, накъосталла деш ца хилчи, и хӀума дан атта доций хаьа вайна, делахь а билгала цунах лаьцна хьахаде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. Оцу хаттаран жоп далале хьалха цхьа хӀума билгалдала лаьара суна кху чохь. Адам-Хьаьжа, тӀаккха Аслан-Хьаьжа, кхарна хьалха вахийна цхьа къамел дан охьалур вац со. Къаьсттина Адам-Хьаьжа, Увайс-Хьаьжа, Мухьаммад-Эмин-Хьаьжа уьш. ТӀаккха сан Ӏилманца ас со тахана царна хьалха ваха а хуьйшуш, хьехархой бу. ТӀаккха делахь иштта вай юкъараллехь беш болу болх болун дера иштта жоп дала хьожур ву со Дала мукъалахь. Вайна ма-хаъара, вай махкахь, вай мехкан дас, Дела реза хуьлда цунна, Дала Ӏалаш войла иза. ТӀаккха дӀаяханчу заман чохь, таханлерчу дийнахь а деш шорта маьждигаш ду, еш шорта хьуьжарш ю. Къуръан дагахь Ӏамош хьуьжарш хуьлу уьш, Ӏилма Ӏамош хьуьжарш хуьлу уьш. Иштта вай махкахь иштта яйина болх беш хьуьжар ю вай хьуьжар а. ТӀаккха суна къаьсттина билгалдала лууш дерг хӀун ду, хьуьжар а иза Дойкар-Эвлара Докка, Делан гергара стаг волу, веза сийлахь волчу Дала шена гергахь долу даржехь совваккхийла иза, цуьнан цӀарах хьуьжар ю. ТӀаккха Аслан-Хьаьжас шен къамелехь билгал ма-дарра, муьлхха а ша беш болу болх динца хоьттина болх хуьлу иза, я кхин болх хуьлу иза, Ӏедалан барамехь, тӀаккха кехат далахь, кхин йолу агӀо ялахь, лар а еш и болх беш хилча, тӀаьхье хуьлу цу белхан. ТӀаккха вайна ма-хаъара, вайн мехкадас, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнан цӀарах йолу фондо хьуьжарш, цигахь доьшуш болу мутаӀеламашна оьшуш долу хӀума латтадарехь а, тӀаккха хьехархошна оьшуш долу хӀума латтадарехь а онда болх бу схьабахьаш. Масална ала лаьа суна, тахана хӀинца вай кху чохь Ӏаш ду селхана, вай фонд цӀарах, масала, вай хьуьжаре сагӀа даийтина-кх доккха. ТӀаккха и болх бина ца Ӏаш, фонд цӀарах болх бина ца Ӏаш, Ӏедал барамехь а вай мехкаден цӀарах хӀора шарахь беш болх хуьлу-кх. ТӀаккха дин лелош йолу организацеш эр ду вай оьрсийн маттахь, царна, церан цхьа болх бан леррина хьал далахь, и болх бан а, муххале а оцу юккъехь мел оьшуш долу хӀума Ӏедал барамехь а, тӀаккха цхьа ахчан барам билгал а боккхий, тӀаккха эцу тӀехь накъосталла до. Иза хьуьжаршна цунах доккха накъосталла хуьлий те аьлча, бакъдолуш шеко йоцуш доккха накъосталла хуьлу, хӀунда аьлча доьшуш болу мутаӀеламаш, хьуьжар лело иза, кху чохь хьуьжарш лелош нах шортта бу, царна хаьа иза, атта болх бац иза. ТӀаккха Ӏедал барамехь, баккхийчарна вайн дуьйцуш хезна-кх даимана массо а хенахь, дӀаяхана заман чохь Ӏедало гӀо дар-м ахь дийца а ца дуьйцу, Советский Союз йолуш оцу заман чохь муххале хьуьжаршкахь Ӏилма дӀа а ца хьоьгӀуьйтуш, еш новкъарло яра. Тахана Ӏедал барамехь дин лелош болчу нахана массо а кепара деш гӀо хилар, иза боккха Делан къинхетам бу иза. ТӀаккха иштта дӀадаханчу шар чохь, иштта цхьа Делан къинхетамца, тӀаккха вай мехкаден цӀарах йолу Гранд главы Чеченской Республики, цу номинацеш дуккха а ю, делахь дин агӀо йолу номинацехь, тӀаккха иштта Аслан-Хьаьжаьрца а кхаьрца дага а девлла, дакъа лоцур дара вай аьлла, цхьа нийят дина, иштта болх дӀаболийнера. ТӀаккха бакъдолуш Делан къинхетамца и оцу агӀора, тӀаккха хьалхара меттиг яккхар нисделар, цунах хьуьжарана хаза нехан санна чӀогӀа пайда а хилар, дуккха мухьадарат йира, тӀаккха вай махкахь долу, тӀаккха массо а зерашка ала мегар долуш мутаӀеламаш дӀа а буьгуш, оцу тайпана болх бира, дуккха пайда белар-кх цунах. Цул совнаха, хӀинца тахана вай махкахь хьуьжарш дуккха а ю, делахь Ӏедал барамехь шайн кехаташ а долуш лицензионный хьуьжарш, цара бан безаш болу дукхах болу болх иштта департаментаца бан безаш хуьлу. ТӀаккха таханлерчу дийнахь сайна хаа хууш билггал ала дан а тоьшалла ду сан, муьлххачу хенахь департаменте дӀавахча, департамент юкъайогӀуш къаьсттина динца болх беш йолу организацешций болх беш, изий бен кхин болх а боцуш отдел ю. Оцу отделе дӀавахча, муьлххачу хенахь бен башха а дац, тӀаккха цара деш хьошалла ду, тӀебаьхьна болу некъ лаккхарчу барамехь жоп ло, иштта хьал а хуьлу. ТӀаккха цул совнаха суна билгалдалуш дерг хӀун дара, дӀадахана кӀиран чохь иштта департамент цӀарах тӀаккха хабар деана, тӀарикъатан суьйре аьлла, иштта цхьа гулам бийр бара вай аьлла, оцу тайпана дӀадахана кӀиран чохь, масална, мероприяти дӀаяьхьира, тӀаккха цига чешна дӀаяьлла вай хьуьжарехь. ТӀаккха департамент агӀора накъосталла хуьлий те аьлча, хаза нехан санна чӀогӀа накъосталла хуьлу, гӀо а хуьлу. ТӀаккха оцу департамент коьртехь волу Аслан-Хьаьжина и берриге болх, Аслан-Хьаьжа шен къамелехь билгалдира иза. ТӀаккха тахана болабелла а бац и, хьалха дуьйна, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжин тӀера, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, вай мехкадас юкъаяьккхина концепциций хьабохуш болх бу-кх иза. Тахана муьлххачу хьолехь тӀаьхьалонна сагатдан а ца оьшу, Ӏедал барамехь шен цхьа бух болуш, хьуьжарш болх беш хилча, иза тӀаккха дагна синтем бу иза, тӀаккха ладоьгӀийла йоцуш оцу тайпана хьал а ду. Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Амин. Дела реза хуьлда хьуна, Сайдамин, Дала диканца бекхам массо а бусалба нахана бойла, шеко йоцуш, тӀаккха Гранд главы толам баьккхина цигахь дин декъе агӀор йолу номинаци харжар иза боккха кхиам бу. Дала аьтто бойла шу, Дала кхиамашкахь кхин а са а дохийла шу. ТӀаккха, Адам-Хьаьжа, рогӀера хаттар хьоьга далур дара суна, вайна ма-хаъара, хӀокхара, тӀаккха департамента беш болу болх а беций, тӀаккха оцу департаментах долуш долу беркат, цаьргара хуьлуш долу гӀо, накъосталла, массо а хӀума чу а леций вай. Делахь а, тӀаккха суна вай къамел дерзош хенахь, Адам-Хьаьжа, хьоьга цхьа хьакъ динчу къамелан жамӀ а деш, тӀаккха тӀе мухӀар таӀош эр ду-кх вай, иштта хьо вистхилча бегӀал хетара суна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дерриг марша догӀийла шу. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу АллахӀ Далла. Иштта беркате гуламехь, хӀокху хазачу мажлисехь, тахана вай мохк маьрша а болуш, Далла хастам беш, вай бусалба долуш, тахана вай вовшах тохарна. ТӀаккха 24 шо департаменте кхочуш вай вешо Аслан хьашт куьйгалла деш йолу оцу бахьаница вовшахкхетта ду вай уггар хьалха. ТӀаккха суна Аслан хьажа а, цуьнан белхалой, цу тӀехь къахьоьгуш хилла бош болуш берриге декъал бан лаьа. Дала шу а, вай массо а декъал дойла. Дала шен дуьхьа дойла мел лелийнарг, Дала шен дуьхьа къахьега пурба а лойла вайна. Ткъа кху чохь массара а, кхааммо вай беркате кхаъ хьешо чӀогӀа хаза къамел ди, кхара дина долуш долчу къамелах кхара дагатуьйсуьйтуш долуш долу хӀуманаш хьахадан лаьа суна. Вай махкахь йолуш йолчу бусалба дин агӀор йолуш йолу организацешца, дин урхалла хуьлийла иза, телевидени, университет, кхин-кхин дуккха бахьанаш ду уьш. Цаьрца юкъаметтиг Ӏедалан барамехь латтош, кхин йолу юкъара организацешца юкъаметтиг латтош, боккха болх бу кхара беш берриг а. ТӀаккха цуьнан беркаташ вай тахана дийцина девр а дац. Вай махкахь толам, беркат хилар бахьана хӀун ду аьлчи, къам цхьана бертахь хилар, Ӏедал хьалаьцча. ТӀаккха Ӏедалан барамехь Ахьмад-Хьаьжис, Дала диканца бекхам бойла цунна, Дала гӀазот къобалдойла, иштта динан организацешца юкъаметтиг зӀе латтош хилла йолуш йолу департамент юкъаяьккхина, цу замангахь хьоле хьаьжжина ницкъ кхачар барамехь, иштта тахана вай республике хьаьжча, иштта мини Министерство по делам религии ала мегар долуш, иштта департамент ю иза, хьо кхечу бусалба Ӏарбойн пачхьалкхашка вахча, церан иштта министерство го вайна, делахь вай иштта Россин пачхьалкхехь вай деш хилла долуш долчу хьоле хьаьжжина ду, вай хьал дуккха а дуьнен чохь йолуш йолчу министерство религешал дукха лакхарчу барамехь гӀоле а хуьлуш вай департамент иштта болх беш ю. Ӏедалний, халкъанний юкъахь барт латтош, тӀаккха Ӏедале, халкъе хьаькам верг, оцу хьаькаман муьтӀахь хилла болуш болу бусалба нах, вай дина, вай къома, вай йиша-ваша цхьатерра, тӀаккха АллахӀ Дала ма боху, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат тӀехь вайн билгал ма дара, Делан гергарчара вайга хьа ма кховдадара, вай дӀабахана хилла болуш болу сийлахь къонахий дайша, цара вайн дитина хилла долуш долу хаза беркате хилла долуш долу гӀиллакхаш, Ӏадаташа, уьш цхьабосса массара дӀадахьа деза вай аьлла, барт хилла, бертахьа, цхьана жамаӀатехь, цхьана тобанца и болх дӀабахьар бахьана долуш бу вай махкахь болуш болу толам, хӀунда аьлча АллахӀ Дела бусалба нехан бартаца, шен къинхетамца, шен орцанца и цхьаьна ву, бусалба нах бекъабелча хуьлуш дерг вайна хаьа, и вайна гина, вай цхьаъ хилийта гӀерташ къахьоьгуш ву вай паччахь, Дела реза хила цунна, Дала диканца бекхам бойла цунна. Иштта Аслан-Хьаьжас шен къамелехь, иштта адамалла бохуш долу хьан хӀара кхо тахана вай республикехь а, вай пачхьалкхехь а тайп-тайпана къаьмнаш ду дехаш. ТӀаккха масех динехь а, диъ барамехь а дин ду, вай пачхьалкхо къобалдинарг, оцу динашкахь а, тӀаккха нах болун дела, тӀаккха адамалла халкъан Ӏамош болх беш ю, доцчу лаьттачи, белла беш болу болх цхьана даше дерзийчи, адамана адамалла Ӏамош, коьрта Ӏалашо йолуш болх беш ю департамент аьлла. Кхо и аьлчи, суна вайн массарна дукха везаш, вевзаш волу шайх Хьабиб Ӏали Джифри, Дала Ӏалаш войла, цо яздина долуш долу жайна дагадеара суна, цо деш долу къамел, тӀаккха «Ал-инсанияту къабла ат-тадайюни» аьлла. Иза адамалла хьалха ю, тӀаккха хьо динехь нисвалле хьалха аьлла. Религиозностел хьалха адамалла ю аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, кица даладо цо, адамалла хьанах тера ю аьлча, цхьана пхьегӀанах тера ю. Хьо динехь хилар, ахь и дин леладар оцу пхьегӀан чу дуттуш хила долуш долу хи ду. ПхьегӀа ца хилчи, чу дотта хи мича дуттур ду ахь цхьана, чу дотта дезаш ма ду ахь, лаьтта Ӏана а Ӏаьнна, даьржа а даьржина, дӀа а хуьйдина, дӀагӀур ма ду ахь. Цундела иштта и дин тӀелаца, и дин дӀалело, Дала хӀоранна адаман ял хилла йолуш йолу и адамалла бохуш долу хӀума хила езаш ю. Оцу ислам дино и адамалла чӀагӀъеш ю, и адамалла хазъеш ю, адамех хила дезаш хила долуш долу, уггар сийлахь долуш долу гӀиллакхаш а вай Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагойтуш, цуьнгара асхьабаш хьаоьцуш, иштта беркате йолчу даьӀница хӀокху заманга хьакхаьчна и сийлахь долуш долу гӀиллакхаш. Духовно-нравственное воспитание, тӀаккха вай догӀмаш, вай синош Дела реза волчу, хаза хила долчу гӀиллакхехьа, кхиош болх беш, нахаца зӀе латтош департаментан Ӏедал барамехьа хилар вайна иза боккха Делан къинхетам бу, боккха толам бу иза, къаьсттина хӀокху чолхе йоцуш йолчу замангахьа, тӀаккха массеран къамелехь хезаш ду-кх вайн дуьйцуш дерг, арахьа йоцуш йолу цхьацца вызовш, тӀаккха баккъал бакъдолуш, тахана хьо интернетта хаамийн гӀирсашкахула хьо дӀахьаьжчи, вайн дуьнен чохь гуш дерг хӀун ду? Адамалла йохо, дин дохо, боьхалла яржо, шайтӀаналла даржо. ТӀаккха шайтӀанах Деле а вина, цуьнан Ӏибадат деш, цуьнан боьхалла яржош нах бу, хӀинца Парижехь хилла йолуш йолу спортивный олимпиада. Цара и дӀа муха йолош ю, цара и дӀа муха ерзош ю. Уьш лечкъош бац шаьш иблисан, шайтӀан лайш хилар. Цара гучуйохуш хилла йолуш йолу лозунгаш, тӀаккха даджал шаьш цуьнан лайш, цуьнан эскар, цуьнга хьоьжуш шаьш хилар, хӀумма лечкъа деш боцуша, хӀумма эхь ца хеташ, тӀаккха хьалхалера шайн и нифакъал дӀа а даьккхина, шаьш даг чохьа лечкъийна хӀинца майра а бевлла, дуьненан и иблис тоба цхьаьна берта а яхна, адамаллина, ислам динна, тӀаккха массо а Дала стигалара доссийна долуш долу дин, иудаизм, христианство, ислам, уьш коьртехьа дерриге ислам дин делахь а, шай-шай замангахь элчанашка Дала диссийна долуш долу динаш ду уьш, вай ала гӀертарг хӀун ду, муьлхха динна а дуьхьал бу уьш, цхьа а дин къобалдеш дац цара, я ислам дин къобалдеш дац цара, я Ӏийса пайхамара доссийнарг, я Муса пайхамара доссийнарг, Ӏалайхиссалам, я ИбрахӀим пайхамара доссийнарг, иза дерриге вайн ма-хаъара ислам дин ду иза, декъадалар хьоле хьаьжжина бохург ду-кх вай иза. Цхьа а ма къобалдеш дац цара. Цундела и санна долуш долчу хьолана хӀара къам лардан, тахана иштта вай коьртехьа, Ӏедал барамехь эр ду вай, департамент йолуш, массо а ведомствошна, министерствошна, массо а агӀор хӀокху квартална, иштта хӀара-хӀара хӀокху теманна болх бийр бу олу и дӀайоькъуш, массара а цу тӀехь вай дукха нах ма бу вай Ӏедалехь болх беш, тӀаккха церан чохь шай-шай гергара нах бу. ТӀаккха и беркат массанхьа дӀакхочу иза, Ахьмад-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла цунна, Дала даржехь лакхаваккхийла иза. ТӀаккха и шегахь и фирасат, и Ӏилма, и шегахь хилар бахьана долуша, тӀаккха кханенга хьаьжна иза, Дала шен дика даре терре, тахана цо ваӀдийна долуш долу беркатах тахана вай ирс оьцуш ду. Дикачу нахах лар вахьйуьллу, тӀаккха хьекъал долчу нехан оцу ларах пайда эцар ду-кх. Оцу ларах Дала мукъалахь вай пайда оьцуш хьадогӀуш ду. ТӀаккха и департамент гуттара а, тӀаккха жигара йолуш, цул тӀаьхьа тӀеэцна хилла йолуш йолу и керла концепци тӀеоьцуш, вовшах детталуш, гуламаш беш, совещанеш еш, цу юкъахьа вай дакъа лоцуш хилла ду, цу юкъахьа дин агӀор, дуьненан Ӏилман агӀор, хаза баккхий Ӏилманчаш болуш, хьекъале дай болуша, иштта ваӀ биллина болуш болу болх бу, тӀаккха Шайхул Азхар, тӀаккха шариат Ӏилман профессор волуш волу устаз доктор Ахьмад ат-Таййиба, цо аьлла дешнаш цкъа а ца дицло суна, вай махка веанчу заман чохьа, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжи каш тӀе а хӀоьттина, цигахь зерат дечу хенахьа, оцу аэропортехь паччахь дуьхьала а веана, тӀаккха гӀали юкъа кхаччалца, дехьара, сехьара, карахь байракхаш йолуша, ша тӀелаьцчи, хьо дуьнен чохь цхьаммо дац, ша иштта тӀелаьцна воцун дела, оццул боккхачу лерамца, тӀаккха элира цо, вайн махкахь долуш долу беркат шена хьадайчи, хьо дуьнен чохьа цхьаъ юкъа пачхьалкхе терроризм эшийна аьлла. Цуьнан багах арадаьлла хилла долуш долу дешнаш ду уьш. Цхьа пачхьалкхе дуьнен чохь Нохчийчоь терроризм эшийна аьлла. ТӀаккха шайн Египтехь хӀинца эшийна яьлла а яц цара иза. Сих-сиха тӀемаш хуьлу церан, официально хьемаш беш ваххабиш бу церан. Цхьана меттехь гайтал дуьнен чохьа минбар тӀе хьала а ваьлла, вай ахӀлу сунна вал джамаӀа оцу некъа тӀехь болу хьехам бен баа боцуша дуьнен чохьа яра цхьаъ бен мохк бац, Индонезехь муьлха шо дага ца догӀу суна, цхьа конференци баханчу заман чохьа, ах сахьт дара цара хан луша, вистхуьлуш дош чекхдаккха дезаш. Ала дезаш долу официальный дош, и дӀа а дешна къамел дина ваьллачул тӀаьхьа, тӀаккха иштта йисина 5 минот ю хьан, оцу наха къамел дахьара ахь, иштта кхин шайн цӀера хьолах лаьцна дийцахьара ахь аьлчи, тӀаккха йоккха зал ю иза, дукха баккхий Ӏелам нах бу цу чохь. Тхан Нохчийчохь болу толам хьал муха ду шуна аьлчи, Тхан минбар тӀе хьала а ваьлла, я къадарий, я накъшбандий хила везаш ву, ашӀари Ӏакъидат чохь хила везаш ву. Иштта ду тхан махкахь хьал аьлча, куьйгаш тухуш, такбираш далош, оцу зал чохь чӀогӀа хазахетар гучудаьккхира оцу наха. Тахана иза Ахьмад-Хьаьжин беркат волу, Дала диканца бекхам бойла цунна. ТӀаккха иштта цуьнан некъа тӀехь шен ден дика воӀ хилла, шен къоман воӀ хилла, вай мехкан да хьавогӀуш, вай паччахь хилар бахьана а ду, веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала тахана санна хаза бертахь а долуш, цхьаьна а долуш, тӀаккха Дела реза ван а гӀерташ, элча реза ван а гӀерташ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьадаза а гӀерташ, иштта вовшийн дезарца, дашарца, беркатца хӀара бох дӀабахьар лойла вайн веза волчу АллахӀ Дала. ХӀара Аслан-Хьаьжа, тӀаккха куьйгаллехь волуш волу, тхо девза инзар дуккха а ду, Шемахь, Сирехь, Ӏилма Ӏамош болчу некъахь, цигахь ду тхан тасаделла хилла долуш долу гергарло, дуьненан гергарло дац, Делан дин бахьана долуш, Ӏилма бахьана долуш, тасаделла хьадогӀуш хилла долуш долу гергарло ду, Делан дуьхьа дерг дӀадоьду, Делан дуьхьа доцург хеда аьлла, хаьдда меттигаш ю. Дала хадам ма дойла вай шеха, вовшеха, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дела реза хуьлда, Адам-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла, тӀаккха Дала шен дуьхьа дойла вай мел деш долу дика хӀума. Тахана 24 шо бохург кӀеззиг хан яц иза. Дала оцу 24 шар чохь бина болу болх департаменто бийца беза аьлчи, вайна тахана передачина билгалъяьккхина йолу хан тоьар яц, вайн денош, денош, денош дезар ду вайна и болх бийца. Делахь а доцца вай хьахаде департаменто дӀабахьана болу балхах лаьцна, Дала мукъалахь вай теш ду, тӀаккха дӀаяхана йолу хан чул а тӀейогӀу хан ирсе йогӀург хиларх а, тӀаккха болх кхин а жигара боккхуш, хӀокху Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан некъа тӀехь, тӀаккха вай къахьоьгург хиларх а дог теш ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда шуна массарна а тахана вай долчу студи хьошалгӀа дахкарна, къамелехь дакъалацарна, тӀаккха вай мел деш дерг Дала шен дуьхьа дойла, шен дуьхьа доцург Дала вайна юкъера дӀадоккхийла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.